Nĩkũkũsĩĩwe nduuthĩ kotinĩ wa Masakũ ĩtina wa maovisaa ma inspectorate ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ me na andũ angĩ matanamba ũmanyĩka kũlika mbingĩlonĩ sya koti wa Masakũ na kwa kũtũmĩa kĩthũi makusũlany'a na kũmyumya ngũa MCA wa wodi ya Kalama Boniface Maeke. Vala kĩsanganĩ kĩu MCA ũũ ũkinyiwe kũ nĩ ngalĩ ya inspectorate ya Masakũ maitata kwenda kũmwĩkĩa mbĩnĩ kwa vinya kwa itumi itanesa ũmanyĩka, ũndũ ũla ũvalanĩlye maũndũ ma koti kwa kavinda. MCA ũũ ena MCA wa wodi ya Mua Francis Ngunga, katĩ wa amemba angĩ ma mbunge ya kaunti ya Masakũ, meĩvikĩte kotinĩ ũũ wa Masakũ kwĩthukĩĩsya ĩkoani ya MCA wa wodi ya Masii Douglas Musyoka, ũla ũneekĩwe mbĩnĩ nĩ maovisaa aa ma mũvĩa wa inspectorate mũthenyanĩ wa ĩyoo. MCA Maeke nake nũtwaiwe kĩsesenĩ kya volisi kya Masakũ kũandĩkĩthya statement na ĩtina kũkwata ũiiti. Daniel Mwongela ena maũvoo mbeange. Unafanya hivi kwa nini, surely? Nĩ ũndũ maũndũ meeilye vaa nza wa koti wa Masakũ, maovisaa ma mũvĩa wa inspectorate ungu wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ maitata kũmwĩkĩa mbĩnĩ MCA wa wodi ya Kalama Boniface Maeke kwa itumi ila itanamba kũeleeka. Boniface eelesya kana evikĩte kotinĩ ũũ kwĩthukĩĩsya ĩkoani ya MCA ũngĩ wa Masii, na ũla nake ekĩĩtwe mbĩnĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo na kũmũkusũlany'a o ũndũ ũmwe na kũmumya ngũa, ũndũ ũla wĩ nthoni kwake. Twa maũ mũvuto wa kusw'a, ona natiwa ndena ngũa. Nĩkwatĩtwe vaa, nĩkwatĩtwe nũkĩlanĩtw'e, mavita ngalĩ ĩmwe, mambĩkĩa ngalĩ ĩngĩ, mayasya, "Shika huyo, shika huyo, shika huyo." Kwoou ona mũndũ ndeũkũtavya ĩ, ekũkwatĩa kyaũ kĩndũ kya mbee? Nĩ kĩko kĩla kyaendeea na kumanĩwa nĩ MCA wa ward ya Masii na ya Mua, Douglas Musyoka na Francis Ngunga, ala maelesya kana nĩ ũndũ wa ũthatya mũno kwona silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake Mwandu Wavinya Ndeti ndĩtũmĩa maovisa aa ma inspectorate kũthĩny'a amwe ma atongoi asakũe nĩ ene nthĩ. Na mooka makwata mheshimiwa wa Kalama mũno, mamũarasi mũno, mamumya ngũa. Mheshimiwa mũima akusũlanĩlw'e vaa e mũthei ĩvũnza, mũthenya na andũ mausie kotinĩ, na ala angĩ mausie vaa streetinĩ. Yaani kĩndũ kya aibu sana. Na tamakũlya, ĩtho nthĩnĩ wa koti, nĩvaĩle mũndũ waĩle ũkwatĩwa vovo? Nĩmesĩ kũndũ kũla mũndũ waĩle ũkwatĩwa, waĩle ũkwatĩwa aumaalũka nthĩnĩ wa public. This is a private institution. Koti, vala taetetwe tũkũsilĩlwa. Ona majaji maitũ nĩmoona kĩla kĩendeete. Ona na tĩĩwa ĩ, tĩkũvinyĩĩwa ũu nĩ kenda tĩkilye. Na ndikũlya andũ makwa ma Masakũ, yu ũmũnthĩ ũũ ICU yitũ ndĩkũthũkũma. Yaema kũthũkũma, yamwonie valũa ũithiũũka kũu mĩtandaonĩ, nyie ndinyie ne draft valũa. Ũdraft wĩ maovisaa ma sivitalĩ. Maasya nĩmakosete ila essential. Syĩndũ ila essential na sya kũmaintain machines syoo, maina mbesa sya kũmaintain. Takũlĩlya nĩkĩ teyĩwa mbesa syosiwe 40 million December-nĩ wa sikũkũ, syathi kũya sikũkũ na aũme. Na weethĩa maikwata mbesa sya kũmaintain machine sya sivitalĩ. Mochari yitũ nĩmwĩw'e yavingiwe. Kwa ũndũ kĩla mũndũ akũne wĩa wake, wĩa wa MCA wa kya mbee nĩ wĩa wa oversight. Na oversight nĩ kwĩtha wĩ metho ma mwene nthĩ. Na ũkethĩa nasyaĩĩsya malĩ ya mwene nthĩ ũndũ ĩkũtũmĩka. Nyie yu ũmũnthĩ andũ makwa ma Masii mwĩenda nĩ ingosa 10,000 kwa gavana kĩla wa katano. Na ndyathũkĩa malĩ yenyu yĩĩwe. But they come to the, unaona public, they want to break into the public to come and rescue. I just want to say this is, we cannot even, it's actually unbelievable. I cannot even believe it myself. Hii maneno ilianza na mimi, imekuja kwa huyu, imekuja kwa wengine. Wacha iendelee, wacha iendelee, it is okay. But let me tell you, if hata wakivunja Mheshimiwa Maeke na wachukue yeye, Maeke wengine wataamuka. Na wataamuka kwa wengi na watakuwa pia, watakuwa na nguvu zaidi kuliko Maeke. This is very unfortunate. This is very unfortunate, but tutaenda mpaka mwisho. What is the problem? Kwani hapo kuna mtu ako na nchi yake? Surely Kenya imekuwa kama namna, kama wanaweza tendea mheshimiwa mzima kama huyu. Kwa koti. Je, tena kotini? Je, mwananchi, mimi anatoa nguo mpaka mnaona innerwear ya mheshimiwa. Je, nyinyi wananchi yenu itakuwa namna gani? So, nyinyi wacheni, sisi wenyewe tutateseka. Yenu itakuja. It is time now everybody now wakes up. Kila mtu aamke na mjue what kind of a government we are having here. Nyinyi mnaweza ona. It is not about business any longer. It is not about licenses. Mnadanganywa. Mheshimiwa Douglas hapa anaambiwa pale kwake, anaambiwa Douglas hapa kwake alikuwa anajenga hana makaratasi, makaratasi ni hapa tumeleta kotini. Wanataka tufanye namna gani? Mimi walikuwa wananiambia sina business permit, nimeleta hapa. Zote nimeleta. What else wanataka tufanye nini? MCA ũũ wa Masii Douglas Musyoka na wa Mua Francis Ngunga, ũndũ ũmwe na Boniface Maeke, methĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkosoa silikalĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ ĩũlũ wa maũndũ ma ũthũkũmi ũkalĩkonĩ wa ũiiti, ngalĩkonĩ ya kĩsomo, katĩ wa maũndũ angĩ, ũndũ ũla yu ũkwonekana ta wothothee ũthũ katĩ wamo na ũvonge wa ũtongoi. Nĩngĩ maitũmĩtwe gavana Wavinya mangwate. Matũmĩtwe gavana mangwate. Na ndia gavana ena simũ yakwa. Ketha nũkũmbenda, aĩle ũnĩ summon. Ve ovisi witũ wa ma MCA vaa, kwĩ channel sya kũ-communicate na kwĩ kĩlaka witũ wa mbunge, waĩle kwĩtha ndaka. Ketha nĩ mũndũ ũkwenda MCA, ndaĩle ũkũna simũ akasya MCA, na simũ yakwa yĩ in public. Akambĩta, ndisĩ simũ ĩ mambo Yesu. Ndisĩ yĩva ĩmo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa koti wa Masakũ.